Салам алейкум. Ситуация муха ю хӀинца хьала? ГӀорчӀара ю. Нохчийн кӀентий хӀара бегӀамаш оцуш ю. Уьш оцуш хьан гуш ю, иза дӀа а гойтур ду, иза ара етташ йогуш ю. Дела вайца ву, тохам вайца бу. Шек дӀадевлла. Растянуть брачные ремни быстро. Дела. Общая ситуация шуна ма-гарра ю, Ӏуьйранна сатоссуш, массо а агӀор чубогӀуш некъаца, гӀалин чубогӀуш некъара одновременно массо а агӀор танкаш, БТР-ш, гӀала штурмовать еш гӀазкхий чубаьхкина. Делкъа хан тӀекхачале уьш кху гӀали чуьра арадаьхкина. Кху гӀали чохь уже 100, 200 герга йохийна танк ю, хӀаллакйина БТР-ш ю, хьалаьцна цу меттехьара гӀазкхий бу. ГӀазкхий дегӀана шаьш ма-иддало уьдуш бу вай нохчийн кӀентий, царна тӀаьхьа а уьдуш дегӀана и танкаш йохош, оташ, ягош, уьш лоьхкуш бу. Йоккха ситуация. Иштта хир ду кху метте, иштта вай безам чу веанчун. Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Аллаху акбар. Массо а нохчийн стаг хьо тӀедогӀуш шарца Дала декъал войла, Дала ирсе дахар войла массарна. Амин.